Aakulu yonale oya kala haya longitha eshito onga omaminikilo, onga iihwa okutengeneka onkalo yombepo nenge onkalo yuuhupilo yomuntu noshowo yiinamwenyo. Nena otandi ka popya nee kombinga yokutengeneka oluteni. Aakulu yonale oya kala haya tengeneke kutya oomwedhi twa taalela oku na oluteni taya longitha omwedhi ngono hagu minikile. Omvula nee shampa ya tameke tayi temuna okutameka ngaa metalala la mana mono, sho nee taye ke ya moshikukutu, otandi popi nee oomwedhi dhetu dhomumvo pashiwambo. Yo aakulu yonale mbono ya li haya lesha omadhidhiliko geshito, uuna ngaa nee iikogo ya zi ko, ohaya tala nee kegulu e taya lesha omadhidhiliko. Taya lesha omadhidhiliko nee taya tala komwedhi. Omwedhi nee omvula shampa ya loko muKuungumene, shaashi Kuungumene muDesemba nee mono ndishi twa zi, omvula nee shi tayi loko ngeya, omwedhi shampa gwe ya ko, ohaya tala nee komwedhi. Sho taya tala komwedhi otaya tala nee kutya omwedhi nguno ogu na edhiya nenge kagu na sha edhiya. Ohaya nongonona nee ngeyi kutya omwedhi ngono ngele ogu li medhiya ngaa lya fa enene otashi vulika ku kale ku na omuloka, ku na eloolo. Ko oko ngono taya talele hono natango otashi vulika ku kale ku na omvula oyindji, ndele shi ku na omvula oyindji otashi vulika ku ka kale ku na ondjala, oshoka otashi vulika omvula yi loke unene e tayi mbondolele iilya e tayi henwa nenge iikunwamo momapya e tayi henwa. Nenge omvula otayi ka kala kuna eloolo oshoka omvula itayi ka mbondolela. Ishewe ohaya tala ko kutya edhiya ngele eshona otashi vulika ngaa tali hungu noluteni kutya omvula otayi loko ashike otashi vulika yi ka tse oluteni. Sho osho nee wu wete moompito odhindji Aawambo otaya tumbula kutya kwenyona omwedhi goluteni. Hakomwedhi ashike taku talika, ohaya tala wo omadhidhiliko gamwe gontumba. Taya tala nande ondjila yomulalawili kutya sho yi li kegulu oyi li ko yi li ngiini. Iinima ayihe mbyono omadhidhiliko gali haga leshwa kAawambo mokutengeneka onkalo yuuhupilo womuntu nowiinamwenyo. Ndee hamokutengeneka ashike onkalo yomuntu noyuuhupilo, ya, mokutala kegulu ngawo nokunongonona nokulesha omadhidhiliko ngono taya mono ko, itaga tengeneke ashike oluteni, ndele otaya tala wo nokomvula yoyene kutya o, o, sho osho ho adha, to adha nande aakulu yonale taya popi kutya o, onda tala kegulu e tandi mono ondjila yomulalawili, ashike onda mono mo oonyothi dhi li mo tadhi minikile nande oku li uuwinayi. Ohaya kala nale ya tala kutya omvula ndjino yonuumvo, omvula nande oku li oyelago nenge omvula tayi kala yi na iiningwanima ya tya ya tya noya tya, ashike otaye shi talele komadhidhiliko geshito. Opu na wo oonyothi nande ongaashi Magwila shi tayi piti, nayo otaya tala kutya onyothi Magwila shi tayi piti otayi piti tayi minikile ngiini. Ohaya lesha nohaya tseya onakuyiwa kutya hono tu uka okuli nawa nenge omvula ndjino twa taalela otashi vulika ngaa omvula yi kale ya shike noya shike noya shike noya shike. Omadhidhiliko ogendji, pu na wo nokalimba nombwa nomukongo, oonyothi dhi li ngaa ndatu hadhi kala kegulu hono, ihe unene oluteni olwa kala halu talikila, taye lu talele unene momwedhi ngono gwa kuungumene. Sho ngaa taya thiki mukuungumene, yo omwedhi ngele gwe ya ko yo otaya ligamene kegulu, yo otaya tala omwedhi kutya ogu li ngiini.